Haclediad. I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, noswaith/pnawn/bore da i chi gyd allan fyna. Croeso i Haclediad rhif 31. Does na ddim lot o bŵs hen yma, achos da ni'n recordio hon yn hwyr iawn y nos wedi llawer o broblemau technegol. Does dim hyd yn oed fideo hefo ni rwan, achos mae Bryn yn byw mewn pentre bach anghysbell yn ganol nunlleg yn methu cael internet. Yn dwi ti, Bryn? Sy'n neb di clywed am y lle bach yma, eich bod chi di clywed am y boys, lle bach yn rhyw Llundain, diolch yn... Mae'n rili le bach sy'n llawer neb byw na. Mae'n really neis, mae'n lot o caravan parks really neis lawr yna. Wel, mae'n olygfeydd ffantastig, Bobl clean. Mae'n un hanes yma, mae'n di tafar neud da yma fyd, ond yn anffodus ydi, mae'n ni ddim cael cysylltiad internet i weithio, am ico da, i cael bloody Skype call. Ti'n really dda, achos mae gen i ni deimlad fydd bleep box Gavin sy'n golygu yn mynd overdrive efo heno ma. Os gen i Vox i fi dalu a bob tro dwi wedi regu heno, so ti'n neud mwy na Children in Need? Listen, man. Sa'n hal i gyd am mis dwytha dim di fewn iddo fo. Dyn ni nôl i chi fan hyn yn ein system arferol o ddarlledu ar Skype o Bedwar Ban Cymru /Prydain/Pentre Bach yr Llundain. Wedi i Bryn Iestyn gael amser yn podledu'n wych o'r steddfod. Nes i rili mwynhau gwrando hwnna. Felly da iawn chi, guys. Hang on, paid am mynd overboard o fo, okay? Flying solo. Nethon ni just about manage o dal at i gilydd heb that. O gennych chi gynulleidfa, tic. Oedd gennych chi cyfweliadau really dda, tic. Dwi yn eitha impressed sydd yn really nawddoglus. Nathon ni just troi fyny yn o things digwydd. Just round ych chi. Mae'n y bobl yma, oh my god. Basically. Mae gennym ni, dyn ni'n mynd i fod yn trafod ychydig o feedback o be fi chi'n neud yn eisteddfod, ar dy borth hyd yn oed. App iPad gwales, ffordd ateb i'r broblem llyfrau e-lyfrau Gymraeg, tybed, marc cwestiwn. App eisteddfod 2013 ar ôl chi fod yn defnyddio hi yn eisteddfod. Fyddwn ni hefyd yn siarad amdan y dyfodiad 4 neu cysylltiad 4G. Wedi cael ei rolio allan. Oes yna bwynt iddo fo rwan bod broadband, bod Wi-Fi hotspots yn dod bobman, neu ydy o'n mynd i newid eich bywyd digidol chi unwaith eto, a beth am y sefyllfa fan hyn yn Gymru. A byddwn ni falle'n siarad ynglyn â dyfodol Microsoft. Oes na dyfodol iddyn nhw? Mae siŵr bod, ond a fydd yn wahanol iawn rwan bod Steve Ballmer yn gadael. A chydig mwy o nonsens fel na i gadw chi fynd am yr awr neu fwy nesa. Ond da ni'n credu fydd awr neu fwy, neu fydd Bryn wedi ffrwydro o ddicter, mae'n siŵr. Sorry, Bryn. Nw'n i gadw pethau'n chilled. Mae'n eitha sicr. Felly, guys, gan na fi sy'n gallu mynd i'r eisteddfod oherwydd cyfuniad o babi really blin a babi oedd yn gwrthod mynd yn y car, stori hir arall fanna. O'n i'n rhoi do yn agos i'r car, oedd o'n dechrau sgrechian, dangos bod o just ddim isio. So, yn anffodus, o'n i'n methu. Gathach chi, oedd o'n swnio fel bych chi amser dena, ond beth sydd wedi digwydd ers hynna, ni'n gweld Iestyn, wyt ti wedi crybwyll yr hyfryd hashtag Half Arsed Wales. Beth sydd wedi codi hwnna i ti heddiw? Dipyn o bydda. Un neu ddau. Reit, dwi am cynnig challenge newydd o'n oce. Ffor i weld o faint o hir fydd i Iestyn sôn amdan hwn cyn i fi dechrau regu. Mae fel the yes test, ond fel trio cadw Bryn yn calm test ydy hwn. Ie, so, fi allan fistaf yma, yfad botol o proni, a disgwyl i weld faint o hir i ti gwybod tan dwi'n dechrau regu. Cool. Na i ddechrau off o'r dechrau, sef be mae pawb yn mynd i gael cyn mynd i'r eisteddfod, sef app yr eisteddfod i wybod beth sy'n mlaen, lle mae o a faint y gloch. Nes i lawrlwytho fo, fel oedden ni'n cychwyn yr
podlediad, oherwydd oedd rhywun wedi deitha fi, ti di gweld hwn, diolch yn gweithio. Wel, rhywbeth y ddwylo. So nes i lawr lwytho fo, dechrau chwarae fo, ac oedd o just yn mynd yn bonker. Pan oeddech chdi'n dechrau sgrolio i lawr, oedd y navigation ar yr ochr yn popio allan haphazardly. So stuff sylfaenol. Ie, a fel na oedd o gyda fi trwy'r wythnos, o'n i yna dy llun, a wedyn nes i nôl na dy merchar tan dy Sul, ac o'n i just methu ddefnyddio fo. Nes i ddefnyddio fo unwaith neu ddwywaith i just trio gweld be di'r, y cynulleidfa mawr na, a'r gwyddi mawr yn dod allan o'r babell binc. I fi cael gweld, be di hwnna? Ac o'n i methu ffindio allan am fod oedd o'n... Oedd y mater o fel doedd nam digon o bandwidth, doedd nam digon o gysylltiad ar y maes? Achos mae hwnna wastad yn issue. O'n i a 3 ac o'n i'n cael 8 i lawr ac 2 i fyny nhw fath ola. Sy'n mwyn am y Bryn yn cael ar hyn o bryd. O'n i'n ffain ar 3G yna, ond dwi'n meddwl na just bug oedd o ynddo fo, am fod fyswn ni... Dwi'n rhedeg iOS 7 ar iPhone fi, a mae hwnnw efo auto-update ar yr apps arno fo rwan. Ond dwi'n siŵr os di'n auto-updateo ar 3G, so pan mis i adra, ac nath o Wi-Fi cicio fewn y syth, nath app yr eisteddfod updateo efo 1.01 neu be bynnag, ac nath hwnnw allan ar y Mawrth, dwi'n meddwl, ond oherwydd o'n i'm yn checio am updates yn ystod eisteddfod. So ella i bawb arall nath ddod a lawr lwytho fo adeg hynna, oedd o'n iawn iddyn nhw, a just un o'r hiccups na, lle oedd nhw just 1 coma allan ohoni yn y cod neu rhywbeth, ti'n bo? So, na i reid benefit o'r doubt iddyn nhw ar honna, ond oedd na dal, pan oedd o yn gweithio i fi, oedd gen i fi gwynion mawr amdan just... am fod dydy'r cynnwys i gyd ddim yn yr app pam ti'n lawrwytho fo. Mae o yn llwytho pan ti'n sgrolio fo. So deud fod ti eisiau gweld, reit, heno ma am 6 o gloch, dwi eisiau gwybod pwy band sy'n chwarae'r pa llwyfan. So i gyrraedd o, ti'n gorau cario mlaen sgrolio, ac bob tro ti'n hitio'r gwylod, mae'n llwytho. A wedyn, so mae gen ti y bwmp yna wedyn. Ie. A tybo, mae'n anodd ffiltro'r content i gyd yn efo. Ac oedd o just... Mae'n gymaint o potensial yna am app gret i'r eisteddfod, tybo? Fyse hwn yn rhywbeth bydde ti wneud defnyddwyr tebyg falle yn fodlon? Cos am ddim ydi o'r hyn o bryd, ie? Just fel add-on eisteddfod. Fyse yna rhyw fath o farchnad i hwnna fod yn wyt ti'n talu ffi amdano fo, ond bod ti'n cael cynnwys, ti'n cael y catalog, neu be bynnag, sy'n cael ei gynnig allan yna, ti'n gallu prynu flaen llaw fel yr rhestr testunau, pethau felly. Bys yn alw am hynna, neu dy just yn stwff really syml? Dwi'n meddwl sut ti'n gorfod rhoi mwy na just y catalog testunau i gael pobl i talu amdano fo. Mae o'n... Os ti'n eich goredrych ar pethau cael ymwneud i'r streams, tu cefn, a just cael bach mwy o cynnwys sydd actually bach mwy diddorol. Ie, cys mae yna falle apps gwahanol i bobl sydd ar y maes a bobl sydd yn gwylio adre. Cys dwi'n gwybod, lot o expats swn i'n ame, bysa'n gret i gael bod ti'n neud hefo S4C a BBC, a bod ti'n neud o fewn i access all areas, steddfod app. Ie. Ond fysa chdi'n gallu neud o fel fod, mae gen ti'r fersiwn am ddim a in-app purchase deud, lle mae'r un am ddim efo hysbysebion yn efo, a just efo listings bob dim sy'n ymlaen a yr map. A wedyn, os ti'n talu, os ti'n talu ffeifar am un call, lle yn yr un 5 pint na ti'n deud, reit, dwi'n reid oed fi fewn, dwi'n 35 a mae gen i fi 2 o blant, sydd yn 5 ac 3, rhywbeth fel la, ac wedyn mae'n deud, eich fysa chdi'n licio gwybod am mae sioe criw ymlaen am hyn a hyn. So rhyw curated experience math o beth? So os ni'n gallu mynd trwyddo fo a edrych ar y band, restr y holl band sy'n chwarae, ticio ar enw odds deud, ac wedyn
mae o'n wedyn dwi'n cael rhestr o mae'r odds yn chwarae ar y llwyfan yma, amser yma, ac wedyn so on and so forth. A wedyn dweud, os ti'n licio'r odds, ella ni dy licio'r band yma hefyd. A wedyn dweud, na edrych nhw allan. Just gaf i dalu am hynna, ac gweithiwch arno fo am flwyddyn, ac just wneud yr eisteddfod mor painless a sy'n posib. Dwi'n gwybod, Bryn, nes ti llwytho fo i'w ddefnyddio ar y diwrnod? Cos am un diwrnod oedd ti yna, ie? Na, ddim really. Nes i gael look arno fo ar ffôn yesterday a welon ni gweld y bugs o digwydd, a ni'n meddwl, mae rhywbeth sa ti'n meddwl dechrau da i cael app, a mae rhywbeth reit fawr i rhywbeth ar Steddfod actually neidio fewn i creu apps, chos dwi'n meddwl eitha neb angytuno dim bod nhw'n un o'r yr mudiad mwy high-tech. Falle blingar y myd technoleg ddim quite yn un o'r... So, ond eto, mae'r eisiau neud ydi dechrau gofyn i'r cymuned eich be sy'n nhw chwilio amdan o'r apps, a bod bach mwy blingar o ran just gofyn i bobl be maen nhw isio. Ac eich cynnig bod nhw'n actually gweithio mae'n gyn nhw partneriad fatha S4C, fatha'r BBC, sydd efo HTV, gyn nhw apps da, mae gyn nhw mynediad i cwmniad a so nhw'n gallu dod i ryw drefniad bod nhw'n gallu roed y cynnwys yma, chos dwi'n eitha sicr bod nhw'n roed y hawliau i wneud pethau fideos o balli. Mi oedd yna, a mae yna app urdd ac app ro Welsh wedi cael ei wneud gan cwmni o Lanelliad, dwi ddim yn cofio nhw ar hyn o bryd, Moelyn fi'n credu, a ar yr un patrwm sylfaenol hwnna, ond oedd rheina'n syml tu hwnt. Dwi'n gwrs fi o'ch chi'n defnyddio rheina. Do, oedd yn fod yn Glynllifon oedd o de, a nes i blwyddyn dwytha, ac es i hwnnw, ac oedd o ddigon syml, ac oedd yn gweithio. Oedd o just digon i be o'n isio ar y diwrnod. Ond bys e'n greu, achos mae Steddfod genedlaethol yn wythnos o, wyl i bawb, really. Achos dwi'n gwybod mae Steddfod yr Urdd chwarae teg i bawb, ond anaml sa ti'n cael rhywun yn mynd yna mewn carafan am wsos yn disgwyl gwledd o ddrama a bynnag, achos dim dyna di natur o. Wel, mae app fi a fo dal yn eista allan yna gyda nhw, ac os o neb yn barod i gymryd o drosodd. Am fod maen nhw wedi cynnig rhoid o i bwy bynnag sy'n isio gario ymlaen i datblygu fo. Wrth gwrs. So hwnna wedi bod yn lle da i ddechrau, yn hytrach dechrau o scratch efo, am fod doedd yr app yma ddim yn native app, oedd o wedi cael ei compilio mewn rhywbeth a wedyn i bwysio allan trwy'r App Store. So ddim really, achos dwi'n cofio pan ddoth Eisteddfod allan, oedd lot fel wedi cyffroi amdan hwnna. Yn meddwl, fel un mae fod yn mynd. Ond bod yr Eisteddfod /S4C/BBC heb ddal mlaen i hwnna. Achos, ydy hwn yn rhywbeth, tasyn ni mewn bywyd utopia bach yma, efo'r cysylltiadau rhwng BBC a S4C, y math yma brosiect bydde yn rili dangos pa mor ddeg alle y cysylltiadau yna fod mewn digwyddiad fel Steddfod gen. A so'n rili math o flagship math o app y gallen ni greu, neu dwi jyst yn swnio bach yn rhy obeithiol. Wel, dyna mae'r Eisteddfod i fod i ddangos, mewn ffordd, ydy Cymru ar ei ora. Ac digwydd bod dod allan o'r Eisteddfod nath Half Arsed Wales, hashtag ddod o un arall wyt ti wedi pwyntio allan ar gyfer Half Arsed Wales, Drian, ydy gwlad digidol. Be oedd y prosiect yma? Be sydd wedi digwydd efo hwnna i gorddi pethau? Wel, un o fy ffrindiau oedd di mynd na'i menwi fo, a fynd i agoriad gwlad digidol ma, oedd hwnnw ar yr un diwrnod ac oedden ni'n recordio'r podlediad ar y maes. Ac be oedd oedd ath o yna ac gweld lot o bobl pwysig, lot o bobl yna, lot spread mawr o fwyd. Glywes i lot amdano fo ar Radio Cymru, ond dal ddim actually di twigio
be oedd o fod yn neud. Wel ia, a wedyn oedd na gwyn, diodydd, ac wedyn oedd bobl ar y llwyfan yn siarad shit, jyst yn taflu geiriau o gwmpas, oedd nhw'n wir yn gwybod be oedd yn lygu. A wedyn dyma nhw'n ynfeilio y gwlad digidol, mae website, a ddim wir yn deud be oedd o, a wedyn ti'n mynd arno fo, gwladdigidol.org.uk, ac mae fod yn calendar amdan digwyddiadau digidol trwy Cymru, ac yr unig beth o'n i'n gweld yna fo, dwi'n wedi checio fo ers te wsos, ond yr unig beth oedd yna o digwyddiadau'r eisteddfod. Ie, dwi wedi gweld hwnna, does na ddim byd yn y calendar ar ôl eisteddfod. Gwefan yn defnyddio theme 2012 WordPress ydi o, dwi'n meddwl. Ie. Gwirioneddol wan, dwi'n deud hwn hollol, falle fydd hwn yn anfon Bryn dros yr ochr y dibyn. Sorry Bryn, poeni amdan the blood pressure di fan hyn braidd. Amcanion gwlad digidol. Rhifyn, annog defnydd optimaidd o gyfryngau digidol ar draws ystod o wahanol blatfformau, ieithoedd a fformadau hygyrch. Amcan 2, sefydlu cydnabyddiaeth ymhlith rhanddeiliaid fod hyn yn golygu pethau gwahanol i bobl wahanol ar wahanol adegau. Mae hwn yn bonkers. Ie, dwi'n yn gwybod pwy sy'n teol iddo fo. Ti'n alright, Bryn? Na, sorry. Be ffwc ydy hwn? Mae'n rhaid bod yna lot o bres ti'n mynd efo i ddeud. Dwi wedi gweld yn y mywyd i, wna'n A lot o bres, does? Fai lot o bres, i chi nocio ni fyny bod 10 munud. Ie, dyna sydd sydd wedi talu amdan hwn. Amdano ni. Events, gyda fynd i events. Mae hackiaeth. Os ti'n mynd i events. Hackiaeth.com wedi cael reid at ei gilydd efo fwy o feddwl. Efo gwirfoddolwyr. Efo gwirfoddolwyr. Na hwn. A be yn enw'r ddiar... Da ni wan fewn i mis... Da ni dod i fewn i mis Medi wan. Da ni... Asa dim byd ar calendar. Reit, sa byd ar body calendar. Os ti'n mynd i events, mae o'n dweud... This is somewhat embarrassing, isn't it? It seems we can't find what you're looking for. Perhaps searching or one of the links below can help. Seriously, pwy enw'r ddiar sydd wedi talu amdan hwn? Sa'n rili ddiddorol i wybod beth sydd wedi digwydd fan hyn. Really. Dwi wir yn gobeithio efo pres fi heb di mynd i talu am hwnna. Ie. Mae hwn, sorry, mae gas gen i ddeud, Iestyn, dwi'n newid clicio'r link trwad, a mae'n dod everyclick.com, Welsh Government, Welsh Development Agency. So yeah, the Wales Cooperative Centre sy'n gyfrifol amdano hwn, apparently. Ond mae cooperatives yn great. Wirioneddol, mae gas gen i feddwl... Sgynna i'n byd yn erbyn defnyddio themes WordPress. Dwi'n gorfod defnyddio nhw am fod maen nhw'n hawdd ac ti'n gallu gwneud. Ond ia, y cynnwys sydd bob tro yn bwysig. A ge mae o. Mae'r cynnwys... Does dim cynnwys. Does i. Mae na mission statement hir, diflas, sydd mewn, swn i'n galw fo'n management speak yn Saesneg. Mae'n defnyddio geiriau fel rhanddeiliaid a pethau fel fformadau hygyrch, sydd falle ddim o reidrwydd yn cael un neges nhw drosodd yn ofnadwy o dda. Caiff y fforwm ei redeg am bwyllgor bach gyda'r aelodaeth ehangach wedi ymestyn am ddim i sefydliadau unigolion sydd â diddordeb personol yn agenda a thirwedd digidol yng Nghymru. Does na wirioneddol, so ti just yn gallu sticio hwnna ar flaen hackiaeth.com a deud... Darllen hwnna o pobl ar y llwyfan. Just allan. Os da chi'n cael siawns, os da chi'n gwrando ar hwn, os ywch chi gwladdigidol.org.uk, gowch chi sioc, achos mae'n eitha gwag yna. A so di gallu bod yn gyfle gret. Wel, diolch yn deud ffori ar un neges. Ys na ffori ar un neges? Wel, ar y tudalen amdano ni. Amdano ni. Falle nhw'n ni ar un neges yn mynd, WCF, bros yn dagwedd hwnna. Mae hwn y wirioneddol yn... Siomedig. Gwarth. Ar genedl. Na, ar Cynulliad. Y cynulliad ar y byd digidol Cymraeg, hwn yn codi... Da ni siarad gorfod amdano hwn yn barod, dwi'n werth siarad amdano, diolch werth rhoi sylw i,
Mae o'n joc. A mae werth rei sylwi os mae'n lot o bres mynd i fewn. Ie, sy'n Wel, ia, naci, ia. Dylen ni roed FOI fewn yn dylen ni. Ti'n mo, freedom of information wan. Faint ydych chi wedi gwario ar hwn? Be ydy'r pwynt? Be ydych chi'n trio neud yma? Achos dwi ddim yn deall yr mission statement na. Rhanddeiliaid a... Mae'r fwy o wybodaeth ar gwefan Canolfan Cydweithredol Cymru. Mae'r fwy o wybodaeth ar hwnna. So pam creu gwefan arall hollol ar wahân os mae'r fwy o wybodaeth ar ei gwefan nhw'n go iawn nhw? Ysgai just holi, Bryn, lle wyt ti wedi cael y link i... So, sy'n mynd i gwylod, mae'r enw person sy'n gyfrifol am y gwefan ar y gwyl. Neu ddim deud. Ti'n dilyn... Gywch chi glicio. Mae'r link yna mynd i LinkedIn. LinkedIn profile hi, so ti wedi'n gallu dilyn hwnna wedyn i pwy bynnag i'r pobl sydd yn lle mae'n gweithio ar y funud. Waw. Diddorol. Beth bynnag, mae hwn yn mynd yn eitha hirwyntog i bobl sydd ddim o reidrwydd efo'r gwefan o'ch blaen chi. Os gawch chi sians i fynd ati hi, please gnewch, achos mae'n neud i chi deimlo'n well am eich bywyd eich hun, dwi'n credu. O ia, wedyn fydd nhw'n mynd yn ôl y cynulliad dweud, gweld y hits sy'n gyd da ni'n gael ar y website, mae'n gret! Amazing! Ma fel... Os da chi'n gadael nodyn ar y gwefan yn esbonio yn glen... Ond yn gadarn. Ond yn gadarn. Yr union problema da chi'n gweld efo'r gwefan, so hynna yn gadal yn wybod bod nhw actually angen meddwl chydig bach mwy na just dweud, sodus, nhw'n i just rhoi WordPress i fyny a rhoi plugin y ddau fewn. Mae actually angen meddwl am pwy sy'n mynd i ddefnyddio'r gwefan yma, pam ma'n mynd i ddefnyddio'r gwefan yma, a be'n union maen nhw'n trio wneud o ddiwrthol. Dim dod i fyny dan efo mewn 5 munud just cyn i launchio'r damn thing. Mae'n warth ar y pobl sy'n gyfrifol amdano fo a... Mae o fatha noson gynt. Shit, dwi wedi gwneud homework fi. Rhaid fi wneud rhywbeth. Gwefan, cut and paste o'r... Achos dyna beth sy'n digwydd. Mae wedi cut and paste o press release. Mae nhw wedi rhoi ffom i ti anfon e-bost. A mae nhw wedi rhoi calendar efo pethau sy'n digwydd yn eisteddfod. Dyna ni. Gadewch ni symud mlaen i rhywbeth sy'n ni'n gobeithio bys y llawer mwy positif, ond o feddwl bod wedi dod o dan y benod Half Arsed Wales, dwi'n gweld bod ti eisiau siarad amdan app gwales. Dwi eisiau mond reid eiliad bach iddo fo, bod dwi'n siŵr eisiau rant bach ar yr un yn fyw. Ond fod o'n i'n chi gweld yn syth be oedd o. Ond, ar ddydd Gwener yr eisteddfod, eisiau i gwales, o'n i'n mynd i sgwennu amdan hyn waith fi ffogin reid ar hwn. Nes i fynd i, i ddechrau ni, eisiau i gomer. A nes i ofyn nhw, be di eich planiau chi amdan lyfrau chi? Dwi'n gweld gyda chi rhai ar gwales.com rhan. A nath nhw dweud, da ni'n wir yn siŵr, da ni just yn dilyn gwales. Nhw sy'n arwain y ffordd i ni ac yn reid dangos i ni be da ni fod i wneud efo nhw, felly. Sy'n digon teg nhw gweld, ma nhw wedi wneud yr ymchwiliad yma. Ie, ond mae Gomer yn gyhoeddwyr. So ti'n meddwl bydde cyhoeddwyr efo strategaeth eitha pendant? Be maen nhw'n mynd? Sorry, Bryn. Old school cyhoeddwyr, de. Ie, mae hynna'n wir. Ti'n cofio, dyn nhw ddim yn cwmnia cyhoeddi as such, cwmni argraffwyr ydyn nhw sy'n digwydd bod yn cyhoeddi. Digon teg, Mae hynna'n actually, mae'n rhywbeth pwysig i gofio, mae hynna'n actually neu mwy o synwyr wedyn pan ti'n dechrau edrych ar y ffordd mae nhw'n actually dod i pethau fath lyfrau, achos mae'r cwmni sy'n neud yr cyhoeddi just yn helpu cadw'r cwmni sydd yn neud yr argraffu fynd. Ac mae nhw'n, dwi'n siŵr gyda nhw ymladd o fel ymysg i gilydd amdan, da ni eisiau cadw'r printers ma fynd, a mae'r lleill y broblem dweud, ond da ni angen rhaid o allan ar y wedyn lle mae bobl angen o. Ac mae lolfa yn y yr un cwch hefyd, ac da ni wedi cael beth o Garmon Griffith, ie? O ie. Da ni wedi cael o ar y sioe o blaen, do. Doedd o mar gael pan mes i fynd i weld nhw di Gwener. Ond oedd rwy'n arall oedd yna ddim yn cweit yn dallt, just front of house gwerthu llyfrau nhw, ac oedd hi deud yr un peth. Dewch yn ôl wedyn i weld person sydd yn gwybod. Ein person digidol. Ond cerwch i weld gwales, nhw sy'n gwybod bob dim, meddai nhw. So, eisiau yna, a nes i siarad efo
fydrw'n gofio nhw fo. Dwi wedi sgwennu fel awr y rwla. Mr Hughes. Mr Hughes. Phil Hughes? Hugh Hughes. Rhywbeth fel la. Ond oedd o'n berson neis. Ac oedd gen i iPad mini yn ei bocad. Hei, arwydd da. Ia, ond ti'n bod, oedd gen i fo'r... so nes i ddechrau holi fo. Y cwestiwn gyntaf nes i ofyn wrtho fo. Dwi'n edrych i brynu e-reader i mam a dad dolyg. Dim tablet, ond e-reader. Ydych llyfrau chi ar gael ar... Os ni'n prynu Kobo iddyn nhw, neu'n Sony, ydy'r llyfrau Cymraeg ar gael ar hynna, a nath o ddeud celwyr wrtho fi yn blwmp ag ymlaen, yndi, ma' nhw yn siop Kobo, a ma' nhw yn siop Sony, ac o'n i jyst yn gwybod yn sefyll yn Bo' nhw dweud, ddim. dydyn nhw ddim o gwbl. So, sut Ond oedd o'n deud, Oedd o'n mynnu bo' nhw? oedd o'n pasio fo ar, ymlaen ar, dwi'n cofio nhw'r cwmni hosting maen nhw'n defnyddio ar gyfer y llyfrau i gyd, beth yw'n hwnna da? Dwi wedi sgwennu amdano nhw'n blaen, ond mae yna un cwmni mawr sydd yn cadw rei lyfrau i gyd yn distributio nhw allan. Ie, ac maen nhw, os ti'n mynd ar gwefan nhw, maen nhw yn mynd allan i Waterstones a Kobo a Sony ac i iTunes Bookstore, ond mae rhaid fod gwales heb di gofyn wrthyn nhw bwysio nhw allan i'r siopa yna, am fod maen nhw mond ar gael ar gwales. So nes i ofyn fo, cario ymlaen, pwysio fo, gofyn, wel, fedrai'm gael nhw ar gwales, sgynno nhw'n cyfrifiadur. Dyn nhw'n mynd i blygio fewn, felly. Ac oedd o jyst yn mynd dweud, ia, maen nhw gael ar y siop. So, oce, ta. A wedyn nath o dweud, ond dwi'n mynd gweld darllenydd lyfrau erbyn i hun yn para'n hir. Dwi'n meddwl dylai pawb cael tablets yn dweud, ond ia, mae mam yn licio darllen yn y hael, meddwl fi. Basically. Ond, so'r atab ydy, na, da chi'n defnyddio'r technoleg yn wrong, dim bod ni ddim yn cwain dall da ni'n neud. Ie, ond o'n i'n meddwl, dwi'n jyst yn coelio fod yn deud clwydda allan fi'n blwmp ac yn blaen. Ond bosib bod o'n cymryd y ganiatawol, ystyn nhw ar y cwmni hostio, bod nhw jyst yn mynd trwad. Dal ddo, bod na ddim un strategaeth sy'n dod o gyngor. Sorry, Bryn. O'n i siarad efo un o'r boys o cyngor llyfrau tra'n nhw launch yr app ma. Ac oedd gyn nhw, o'r syniadau da gyn nhw beth nhw'n neud, sef oedd nhw'n actually mynd allan ac yn helpu yr cyhoeddwyr talu amdano cyrsiau mwyn troi cynnwys yma. Maen nhw'n actually mynd allan ac yn rhoi hyfforddiant, maen nhw'n helpu rhoi pobl, maen nhw wedi setio fyny bod na pobl ar gael iddyn nhw ffonio a dweud, da ni'n quite yn siŵr beth sy'n digwydd, so mae'n rhyw fath o gymorth yna iddyn nhw hefyd. Y problem ydy, maen nhw'n edrych ar nhw a dweud, wel, mae'n rhaid i ni gloi bob dim mewn i'r fformat yma, a mae'n rhaid i fod yn y fformat yma. So cwestiwn i fi ydy, oce, gret, dwi'n prynu llyfr yma, pam gallem cael PDF ond efo gallem just e-bostio wedyn i'n Kindle i? Pam bod ni'n mynd i gael hynna? Di hynna... Dwi'n gwybod ydy Amazon ni'n mynd gadael ni roed yr cynnwys ma, ni'n mynd cymeryd y cynnwys cyn y cyhoeddwyr. Dwi'n gwybod pam, Fe ni wedi bod trwy hwnna'n dod, sa'n neb yn di cael ateb Steve yn hwnna. Dyn nhw'n mynd i wneud, na di? Wel, dwi'n gwybod, eich neithio ddim. Ond y peth ydy, ti yn dangos, ti wan yn deud, reit, da ni wedi cael 10,000 o bobl yn prynu llyfrau Cymraeg trwy gwefan ni. Mae yna 5,000 wedi lawrlwytho yr PDF a mae wedi gyrru ymlaen i Kindles nhw. Ti'n neud o'n hawdd i bobl. Ti'n rhoi app rhwng y defnyddio. Ti'n rhoi app yn y ffordd. Ti'n rhoi y cynnwys iddyn nhw a gadael i'r pobl penderfynu sy'n maen nhw isio ymwneud â'r cynnwys. Ti'n rhoi allai ddim gweld bod nhw'n credu fydd piratio yn broblem enfawr. Dwi'n mynd i sut mae hwnna di dod trwad. Cos ti'n gwybod, mae Cymraeg dosbarth canol wastad yn really dodgy.
Yndi, Dwi'n meddwl hynna, dwi'n meddwl just wedi fatha'r go-to excuse am y pethau yma. Dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i fath o ryw synwyr, neu ryw fath o... Dim eisiau gweld bod nhw'n colli. Bod nhw'n mynd i fod yn colli. Ond eto, mae o'n just... Ti'n neud y peth yn hawdd i bobl, ti'n dangos iddyn nhw faint mor hawdd ydy, ti'n deud iddyn nhw reit. A dyna ti'n setio fyny ar y gwefan, ti'n deud iddyn nhw reit. Da ni am gyrru PDF i dy cyfrif Amazon di, neith o landio syth ar dy Kindle di, ti'n gwybod nid i'n byd amdano fo, mae'r llyfr yna ac ar gael. Ond mae hwnnw yn mynd i fod sôn chdi roed fideos ac lluniau a pob math o bethau whiz bang yn fo. Gret, ffantastig, gwych. Dim dyna beth dwi isio. Dwi isio just gallu mynd i... Dwi isio gallu mynd a prynu copi o y llyfrgell ar gwefan, cael PDF o'n efo, i fi cael rhaid ar yn Kindle, i fi cael darllen ar y tren o station a madra. Ond hynna dwi isio. Dwi'n misio... Just newch o'n syml. Hyn dwi'n mynd all, Dion. Mynd i iwsio fo. T'wod, nath y boi defnyddio hynna efo fi, fod, t'wod, nath o ddangos yr app e-lyfrau gwales mae fi ar ei iPad o, a'n dweud, ia, hwn di'r dyfodol, am fod yn hwn, da chi'n gallu cael fideo ac audio a lot o lyniau lliw a falle. Ac o'n i just eisiau deitha fo, wel, mae EPUB just basic yn derbyn hynna. Os a'ch chi'n reid o'n yr iBook Store, dwi efo llyfrau, efo fideos a lluniau a audio, efo just EPUB normal yn yr app yna. Achos, ti'n ysbryd efo, dude, ti newydd angos just website y fi? Ti newydd angos basically HTML, dio. Mae o di mynd i draffarth i ddefnyddio y service odd mae Golwg yn ddefnyddio hefyd efo'i nhw. Yn hytrach na just creu EPUB iawn a reid o'r iBook Store i bobl i brynu ac heb DRM arno fo. Dwi'n mynd eis yn ond nath o droi rownd a dweud, wel, bita di hwn, da ni'n mynd siŵr lle mae o mynd a be di dyfodol o. Ateb wrong. So, be, t'bod... Ateb wrong. Y bwriad ydy, maen nhw jyst yn mynd i ladd o, maen nhw wedi weld o fatha project bach i chwarae o gwmpas fo, a wneud hwn cael ei ladd a'i gladdu mewn blwyddyn. A be ddigwyddith i'r blincyn stwff mae bobl... Achos wyt ti wedi prynu llyfr drwyddo fo, ti'n cael cadw fo wedyn, neu gwyth? Na. Mae hwnna'n... O'r cychwyn cynta, mae hwnna'n rhoi ti lawr y ffordd o, wel dwi'n prynu'r llyfr ma, a ti'n gallu prynu llyfr Ffrind y Sioe Elliw Gwawr am 8 pint, ond os dyn nhw'n penderfynu peidio diweddara'r app na, neu tynnu fo'r siop neu rhywbeth, sgen ti ddim hawl ar hwnna ti wedi prynu nag oes? Na. Oedd hwnna'n bach yn hash fan hyn, right. Gallwn ni symud mae'n i rhywbeth falle bach mwy hapus? A cwestiwn. Just, ac ond bod chi'n clywed rhywun yn gweithio yn yr cyfndir, mae person drws nesaf, dwi'n goffod... Randwch? Na, ddim yn glad o. Mae nhw'n chwilio am y gath drws nesa. Dwi, gan bod fy nhyri yn teeny tiny, dwi rwan yn podledu o'r tŷ gwydyr. Ag, mae na, chi'n amlwg fod y safon sain yn o'na dwi. Mae hefyd, mae gennym ni Alex drws nesa yn gweithio am y gath. Di'r gath beth yn dod fewn? Mae nhw'n gweithio bob nos. Mae'r gath eisiau aros allan. Dyn nhw'n fel bod nhw wedi sylwi hyn yn y 10 mlynedd mae hi wedi bod yn byw fo nhw. A felly, mae'n drwg iawn gynnau wrandawyr, ond dyma brofiad o cyffro byw yn Grangetown, Caerdydd. Mae'r gath yn ffain gyda llaw, a gombo na bobl ar SPCA yn gwrando. Peidwch o poeni am y gath. Eisiau siarad o ni am 4G. Mae 4G wedi cyrraedd. Mae wedi cael ei droi ymlaen heddiw. OMG. OMG, 4G. Bryn. Sorry. Mae di dechrau mewn bach yn fler yma. Mae'n hwyr yn yr Sambuca'n gicio fewn. Na, ti'n gwybod beth ia? Herbas ibenicas, bebida espiritosa anisiaeda, sydd wedi dod o Ibiza gan mam a dad. Chos ath mam a dad i Ibiza a gathon ni ar holiday i... Chorus. Yay! So, swap bach o fanna, Swap bach o'r So, staycation. oedd mam a dad yn busting shapes a throwing moves. Oedden nhw basically in San Antonio, loving it. Oedden nhw'n bystio'r lle fyny, Bryn. Wyt ti dal yna, Bryn? Sorry, i bobl sy'n gwrando. Mae cysylltiad Bryn yn
eitha slo. Ond, efo'r cysylltiad sgen ti, sydd yn amlwg ddim yn 4G, Bryn, be di dy ymateb di hyn? Ti'n clywed falle bod na... Good, mae'n gret. Mae'n absolutely fantastic bod am o diwedd. Mae'n hen bryd bod ni'n dechrau actually cael... Bod ni di dal fyny hefo Corea 5 mlynedd yn ôl. Peth ydy, mae'r syniad... Mae syniad o roed cysylltiadau calad i fewn yn bob man, dwi'n mynd i weithio'n dda iawn, achos mae gen ti'r hydoedd a balle a bob dim sydd yn... Gen ti gorau tyllio ni ffyrdd, ti'n gorau rhoi llinellau mewn i tai pobl, a wedyn ti'n gorau wedyn gosod bocs ar diwedd bob un o heina, cysylltu heina i fyny pethau, mae'n lot o waith i edrych ar ôl rwydwaith fel la. Be sy'n lot hawdd chi wneud ydy just rhoi masts fyny a rhoi just blanket o'r lle mewn cysylltiad 4G. Wedyn rhywun peth gorau wedyn, di rhoi y dyfais ymlaen, ymuno ar rwydwaith, boom, job done, dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Cysylltiadau sy'n gallu mynd mor uchel a rhywbeth 100 megabits lawr i'r ffôn. Mae'n bron yn 10 gwaith ffastach na'r rhan fwy o cysylltiadau sgyn pobl adra ar y funud. Mae o'n 100 gwaith ffastach na beth dwi'n gael ar y funud adra. A mae Vodafone di roed allan yn Llundain heddiw a fwy o dinesod dros yr misodd nesa 98% o'r wlad efo cysylltiad erbyn 2015. Mae O2 wedi hefyd ydy heddiw lawnsio mewn fwy o dinasodd, ond eto neu rhywbeth tebyg bod yr whole wlad, 98% o'r wlad yn cael cysylltiad erbyn diwedd 2015. Eto maen nhw'n defnyddio lot o'r hen frequencies oedd y teledyn ar defnyddio, so mae'n bosibilrwydd reit da fe gawn ni coverage reit da i fewn i Gymru, so i hyn i gyd y beth da. So dwi'n gwybod os ti di deud pa tra oedden ni di colli chdi fyna, ond yr rhesymau dros pam fod iPhone 5 ddim yn gweithio ar Vodafone a Go2. Y reswm am hynny ydy, pan oedd fersiwn o LTE, sef technoleg yr 4G mae wedi selio ar, y fersiwn oedd yr Skydidd yn America, di'r un fersiwn Skydidd gan Everything Everywhere, pan ddaru Brydain gwerthu'r trwyddedau ar gyfer yr 4G yn chydig bach nôl, nath nhw werthu nhw'n ar wahân i Vodafone. Dydy Vodafone ar rydweithio eraill ddim yn cael defnyddio'r band ma' Everything Everywhere defnyddio. So, mae'n debygol fydd yr iPhone 5S, sydd mwyn thebyg yn dod allan yn y mis nesa, yn mynd i gael y cysylltiad 4G. So, dyna Xiaomi pawb sydd wedi mynd am iPhone 5 yn mynd, na fo, dyma'r gorau gei, this is it. Na, da chi un ar ei hôl hi'n barod. Ond so, ar Network 3 ag Orange, neu EE, ti'n iawn, dweud, oherwydd maen nhw efo'r spectrum call. Wel, spectrum call, oherwydd spectrum cywir. So, y cwestiwn o be o'n i di weld ar Twitter ydi, wyt ti mynd i ditio dy iPhone 5 am Samsung Galaxy S4? Mi fyswn i di wneud heddiw... A peidio disgwyl am 5S. Mae hwn fod yn chat am hirach ar amser arall, dwi'n meddwl. Dwi'n edrych ymlaen, achos dwi newydd ar dy ffôn newydd, a dwi'n rili edrych ymlaen am Bryn yn considero ffôn newydd. Y fersiwn byr ydy... Dwi'n meddwl bod Apple yn neud gwaith mor dda ar gwasanaethau i fynd efo'r ffôn a mae rhywun fel Google yn neud. Ac maen nhw'n neud gwasanaethau lot mwy diddorol sy'n actually'n gweithio yn ytrach na'r gimmicks sy'n gweithio chdi bach ar ochr fatha passbook a bachu sydd ddim really i be dwi di weld yn gweithio mor dda am Apple yn meddwl bod o. So dwi'n meddwl bod mae Google yn neud pethau lot mwy diddorol a fyswn ni well gyda i dangos i Apple trwy cael gwarad o'r iPhone bod fi di dweud, wel, dyna ni, os da chi wedi wneud beth dwi angen, dwi'n mynd i fynd i rhywun arall sydd yn neud o. Yna'n gyffroes. A be ti'n licio mwy, be ti'n licio mae Google yn neud, fatha Google Now? Stwff efo Google Now, yr cardiau bachu, yr stwff yn neud efo voice searches,
a lot mwy o bethau diddorol i Hei, gallu di, mae'n siŵr gallu di cysylltu dy Google Glasses iddo fo fyd yn eitha hawdd. Wel, pa doedd heina wneud yn union. So. Hynna di, dwi'n meddwl bod mwyn bwng... Rhifyn nesa, dwi'n credu felly. Dwi'n meddwl ni gael trafodaeth hirach amdan hwn, chos dwi'n meddwl bydd o'r ddoli'r ffôn nesaf fod ar y ffordd gyn nhw erbyn yr rhifyn nesaf, so dwi'n meddwl ni gael hwn fel fwy o trafodaeth ar y gwasach i'r amser yna. Ffantastig. Ond dwi yn edrych ymlaen am rhifyn siopa arall, lle mae pawb yn penderfynu be maen nhw'n mynd i ddechrau prynu to. Achos yn y rhifyn nesaf, dwi'n gobeithio fydd yn Nokia fi di cyrraedd. Beth? Nokia? Be o ti? Rhaid o loser? Ia, ac ia eto. Finn lover. Weirdo! Mae hynna i gyd i ddod felly yn y rhifyn nesa. Dwi'n credu falle fydd ni'n dod yn amser i ni ddod i ben ar rhifyn 31, gan bod Bryn yn amlwg yn syrthio lawr rhyw bydew o ddim we o gwbl fanna. Da ni'n clywed ti bob hyn a hyn, Bryn, ond dwi'n siŵr fydd pawb adre ydi clywed pob gair hyfryd sgan ti ddeud fanna. Wyt ti dal yna? A'r outtakes hefyd. A'r outtakes. Mae'n ddrwg iawn gynnau. O bosib hwn oedd y corpsio cynta da ni wedi cael yn hanes yr Haclediad. Na, ti'n rili ddim. Ti'n rili ddim. Felly, diolch yn fawr i chi gyd am wrando am rwan. Fyddwn ni'n ôl efo rhifyn nesa, rhifyn siopa gobeithio mis nesa. Diolch i chi fawr os efo ni. Diolch yn fawr i ti Iestyn. Diolch fawr. Diolch yn fawr yna i ti Bryn. A dwi'n mynd i ddeud hwyl fawr am y tro. Mi fyddwn ni'n ôl hefo chi. A hefyd ymddiheirio. Diolch i Gafin. Fydd gen Gafin waith i wneud ar y rhifyn yma. Sorry. Pob hwyl am y tro. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando. A fyddwn chi tro nesa. Ta-ra! Big pasta ar rhan skip ar y funud. Bryn! Sorry, Gavin. Sorry, Bryn. Mi nes di gwmpa allan o'n clustia ni, ond mae pawb adre wedi bod yn gallu clywed ti yr holl ffordd. Beth oedd dy bwynt ola di, cos nethon ni golli allan rhyw i cyneiliad o'r diwedd fanna. Gan i weld os... Roi... Fucking shit. Hwna oedd yr unig beth oedd drwad. Gyda'i Bryn, nath hwnna'n sicr ddod trwad fanna. Dwi'n teimlo fel... On breakfast fucking sure. Sut i ffario di neud? Dwi'n fucking fyrdd. Dwi'n siarad gwachig... A wedi gwneud bod i Fiji. Dwi'n fucking shock. Bryn ys eich di bod yn clywed fe da ni'n clywed. Dwi'n really sorry, mae'n mor official. Dwi eisiau BB. Bryn, da ni yn mynd i fod yn... Fi pawb adre yn gallu clywed y ddadl 4G di. Iestyn, wyt ti'n recordio hwn ar audio hijack o gwbl? Bob dim yndi. Dwi'n falch am hynna bydd yn ffantastig. Fel yn yr outtakes wedyn y diwedd. Basically, mae'n gret. Wyt ti'n ôl rwan, da ni'n clywed pob gair swynol. Basically, briliant. Mae'n ffantastig. Mae'n well na cael Wi-Fi fel ma'n. Dwi'n Got a point in it. Fucking piece of shit.